Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob puav leej noj qab nyob zoo. Hnub no yog xyoo 2021, 4 hlis 20 sib ntsib awm, Noog Lis 3 hlis xab tshua. Hnub no Ntxhov Leej Yav sab puav leej moo txhaj muaj. Khuj Naj Xeev ua tuab zog npaaj ntej hmov Fam Mauj tua kaab, pauv hmov sau tau ntau. Txog tog thooj koj xwm kev tsheb, Yooj Zeej xeem sib zog fam tsaav toj sab thawj xwm txiv hmab txiv ntoo ntshav nim, cov dej tshee nrov ntau khwv tau txaj siab. Vaj Xaab Xwm thoob kuv tuam txhub ua huem ua xyeej tshaj, npaaj ntej tshee nrov kav tsij khuv neej vas thib. Huaj Naj ntej hmov lwm xub txhawv nyauv tuaj, tsim ntuj nab kaab maub nplua tau ntau. Huaj Naj ntsab luj tsib ntxhiaj yim tseem, siv zog faj ntsoov kaab maub, pauv tau tsim qoob nab sau tau ntau. Xyoo nab lub peb hlis hlo, uas tas ntuj suv dlej nag ntau, Huaj Naj ntau lub xyeem ntej hmov raug mob. Nyob sim tshaab tshaj nkawd sij xyaam tseem, tsis pom tsuab ntsab tseem qhov tuaj qoob neeg paab hmov faaj khuav thiaj xyaw peem tsav mob nab. Hmov tsaum mob li teb chaws peb yuav thoov yim faam ntuav, nag dlej dlaag muag ntuj tau peg teb chaws, Huaj Naj muaj ib txha hmov tsaum mob lawm, peb yuav kaab zeeg tua tshuaj, tsis li mob txawj hnyav tuaj. Uas tas lub plaub hlis Huaj Naj lug raug ntau zag nag, tej hmov lawv kheev raug tshwj mej peem tsav mob nab, Huaj Naj Huaj Naj tseem sib zog faam khuav. Tshwj mej peem tsav mob nab faaj tau khu tsis tau, peb Huaj Xoom yuav yuav 10 hnub caij hnyoo, nyob Huaj Naj ntuj tau taug teb chaws ua tuab zog npaaj ntej hmov tua tshuaj, sib zog faaj thiaj xyaw peem thab tshwj mej peem. Uas lawv npaaj zog paab hmov faam mob tua kaab dlej no, Huaj Naj Xeev muab tawm pauv hmov sau tau ntau fab ngam thab hmov thiaj xyaw peem tshwj mej peem faaj khoom yim ngam, haj huam lawv ib yim dlaim txaj nqeg tau, paab txhawb Huaj Naj 45 lub xyeem tshib thoov yim paab hmov faam mob tua kaab. Hnub ntev, kuv cuab ntxiv khaws Huaj Naj Xeev le ib yim leej 600 vam dlaim paab hmov faam mob tua kaab nyaj txha, lawv huam txog txhua lub teb chaws tes. Tsib xyoo nab hluas, Yooj Zeej xeem siv zog faj tsaav toj sab thawj xwm txiv hmab txiv ntoo ntshav nim, caum nkaus peb tsib ntxhua khuab mej ntxuj koj xwm kev tsheb ko, muab tej txiv hmab txiv ntoo nkaus xa mus txog tsheej kuaj txhua lub teb chaws, tsab tej tsheej ntxoov muaj kev khwv txaj ntau khwv tau txaj siab. Ob peb hnub nab, nyob Ywj Naj Xeev txhwv xyooj txawb Yooj Zeej xeem niaj ntxhw xyaab lub tsheu chaw vuj kaab txav ntxiv lug qaab zib nab, tsaab xeeb uas tseem cauj rawv tuam txhij dleb txiv, nwg kuj tuam txhij dleb tej tseem zoo, yav muab mus rau sab ntxeem. Xwm cov txiv nab tseem tsw tej dleb lawm, tawv tsum kuam raug tsw nplhav lawm. Tej lub txiv kws tawv tsw nplhav tsw zoo nkauj ces tsw dleb. Cov txiv nab yog faj mus seeb tseem, nwg puab yob chawj sab. Nyob thaum dleb txiv mej yuav ua tuab zoo xaiv, xwm cov kws tej lub txiv tawv tsw nplhav tsw zoo nkauj nab tseem tsw tej dleb. Xyoo 2016, txij tsaab thaj txawb ua luam le tsaab xeeb uas Huaj Xoom mus ntshaus txiv hmab txiv ntoo, ntau zag khauv txhua dluav, txhwv xyooj Yooj Zeej le zoo teb zoo chaw, cas nwg xav ntas nyob ntawm ko npaaj dlej no. Teb chaws ko txhav ntuj zoo, ib hnub zab txhav ntuj le caij nyoog txug piv lab xaj txhaum ib ntsis, yog tsheej kuj dim aub. Ntuj nag huab tso zoo, tshau tawm le txiv lug qaab zib zoo noj. Cas tsaab xeeb uas tseem zoo sab le yog, nwg xav dhau le lub qhauv chaw ko, quas peb tsib ntxhua khuab mej koj xwm kev tsheb Yooj Zeej xeeb fem tsaam qheb tsheb txug yuav txha lub txoob thawj. Txhoos Yooj Zeej xawv kev txauj peb tsib ntxhua khuab mej koj xwm kev tsheb, qheb tsheb aub lub txha txoob thawj tseem khuv yim txhua khuab mej, txug xwm txhua ntxheej tub lam txug yuav yim lub ntau txoob thawj. Nab ntsis yog has taag kev sawv ntxuv dlej le txiv lug qaab zib, khuab mej thab txheej tub tej teb chaws ko le tuab neeg hnub ko tseem muam tau noj. Peb Yooj Zeej xeem Huaj Naj thoob koj xwm kev tsheb lawm. Hnub qaab peb tej txiv hmuav tawm muag ces yog huab faab peem, uas tas ua tau koj xwm kev tsheb, tej qhua zoo tuaj haib, tej qhua kws tuaj sau peb li txiv tsheej kuaj txhua lub teb chaws twb muaj, peb ib ke tso sau vav muag ib ke haib tawm muag muag. Koj puas khuv yim nrug peb has ib huam tseeb nab khaum chaw txiv lug qaab zib nrhav tau tug txhaum txaj? Peb sib los 500 vam dlaim txaj ntsib nqeg, tseeb nab ces muab peev sau rov lug lawm lawm. Tsis tas mus ntawm ko rhawv txwm dlej num le laug pav nrhav tau txaj, ntawm ko tej pej xeem lam thoob kuam rau laj teb muab tau feeb hauj nyaj txha, thab moog tej chaw chaw txiv hmab txiv ntoo ua zug lam khwv tau txaj, tsab nwg mej ntau muaj hauj lwm ua ntau khwv tau txaj siv. 以前种玉米嘛，一年就是1800块钱。 Thaum ntxuv tej teb nab muab tshau paub kws ib xyoo tseem yog khwv tau txhab puav dlaim txaj. Huam nab muab rau tawm moog khaws laug pav ntshaus txiv muaj ib txhab ntau dlaim txaj, peb moog pab nwg ua zug ib lub hlis lam muab tau ob txhab ntau dlaim txaj. Khwv ib xyoo haj sis khwv tau ib vam plaub tsib txhab dlaim haj sis khwv tau txaj. Yooj Zeej xeem yog txwj Yeej Naj moog rau Xwm Txhuab ntuj taus phem le nam qhauv rooj, thoob kuam tsib vwm peb tsib txhua khuab mej koj xwm kev tsheb, txwj ntuj taus phem muam txawm heev sa moog txug Xwm Txhuab phab ntxwb huab. Tsaus nkaus txheej yim tsib ntsim tsheeb faj txav le zoo tsib huem. moog nraub ntuj tau thaud zoov zwm tig ntxoo teb chaws lawv nram khuab meej le huas vam nruj ruam. Cau thoo ntsib txhwv xwm sib huam tau zoo, pauv tseem dle tau le txiv hmab txiv ntoo thab zaub ntxhuav ntaug ntab hab tawm hmo, ca tej tuab neeg kws faj txav tau sab thej xeej nooj txhav pheev txhav nyiaj txaus sab. Huam Nab Yooj Zeej Xyeem Tsheej Xyeem ib qhuas chaw tau 53 vam mus txiv hmab txiv ntoo. Xyoo 2020, nooj niam txeeb tsuab txwj txhaub dlhau 18 lam. Ntuj txhab muaj txiv huab poob muaj vuj kaab, ntuj xuv muaj txiv qav muaj xyau txaus, ntuj txham muaj txiv thaud muaj maaj kuv, ntuj txhaus muaj txiv plaum muaj kaab tswj. Tseem xwv txhum npaj rawv txwb tuab txhuaj txwb yuam fej liam le lug xwm sij pheev pham. Txwb xyoo nab hluas peb ceeb txhua khuab meej kaub xwm kev tsheb yeej naj ntu phij nthab ib xyoos dlhau rhov aub txhab ntau vam lub tsheb, dlhau rhov le tsheb ha qhua muaj txhaub laug 1600 ntau vam lub, hab txhua yaam le tsheb txhaub laug 400 ntau vam lub. Xyoo 2020 qaab xyoo, yeej naj tsheej xeev kev tsheb txhaub dlhau la 29 vam koob lis, kaub xwm kev tsheb txhaub dlhau tshuaj txhab koob lis. Tsheej xeev 16 lub txeeb xwm thab 110 lub xyeem twb thoob la kaub xwm kev tsheb. Tej kev ua tau yim tuaj yim ntau, yim tuaj yim zoo, vim yeej naj paab plhov dlej nuam thab sab txwj liam huam vam tag zoo tawm. Tim 14 lub txwb xyoo kueb huam ntu chaj nyoov, yeej naj haj yav ntau khu kev muab tej kev khu tau yam huab zoo, ua txhua lij thiv fwm leej. Txhim khub sij ntas huam sab txwj liam txoob huaj lij thiv cau thoob vam lum, txhawb txwj npaj ua ib phib luj le cau thoob ntsib txhwv xwm sij ham mwm, ua txhua txhua lub xyeem khu tau kaub xwm kev tsheb le ib huam khu thoob kaub xwm kev tsheb, ca txhua qhauv txhua chaw twb tis txuas tau zoo zoo moog luam. Veej Xeeb xwm nyob Lium Ceem Xyaab plaub lub zaum taug nrhav npaj ua sij ntxhuaj sib tiav dlej nuam, moog taug noog dlua paub tau tas, tawv txwv txheeb muaj heev ntau veem thim. Huam Nab txeeg kav dlua, tawv txwv txheeb txhooj thaum ntxuv poob qaab lawv txwj cog luag le zaum, txav txheej la tsheej xyaab le sib fav zaum. Veej Xeeb xwm Lium Ceem Xyaab tawv txwv txheeb ua huem muaj Hmoob, Maab, Suav, Laag plaub tsaav meej txhwm 582 zig neej zig. Xyoo 2018 lub 12 hlis, Veej Xeeb xwm ua sij ntxhuaj txwj moog txug tawv txwv txheeb, thoob kuv moog txug tsheej nroog ib nrug tsheej nroog sib thaam, txoj qaab tog hauv noog, ntau nrug tej tsheej nroog kws kaav ha lug ha tseeb lug sib thaam, paub tau tawv txwv txheeb liam ua paab txwv tsi rau rau sab npaaj dlej nuam, paab txwv tsheej yeej muaj tug tsi tsi nyob ua ke sib thaam, sab tsi xaav ib qho zaug tsi nim ua teg, nyag ntswj nyag ib phaab, txheeb taag ntxwg tsi tsi tau zaug tej veem thim na. Dlua le, txheeb liam ua haj tsi ua tuab zoo tsi xyeej thuaj pheej koob ceeb txhua lub tseem txhawj, lub txheeb na ua tsi tshwv xwm dlej nuam poob qaab, yeej xyaav rau tej tsheej nroog ua lub neej. Peb xaav ua ntsis koob yij sim nij, moog nrhav nim puab tuaj neeg twb nrhav tsi tau, cawm tas nrhav tau las thab nim puab has, nim puab las xaav kuaav tsi xaav kuaav le. Taag ntxwg tsi tsi tau zaug, tsi muaj tuab neeg ua ntej coj kev npaaj dlej nuam, thwj pim yog noog txheeb teem vas nkas txhaum ua tsi tshwv xwm sib tej na, tsi muaj tuab neeg coj kev ua, los tsi muaj tuab neeg ua ntej coj kev faj tsaav tshav nij, na tus tsheej nroog yeej xyaav luj heev. Tawm tej veem thim na, tom qaab yeej xyaav rau le yog tsheej nroog lub neej. Huv na txwm lug huv le zaug tawv txwv txheeb ua huem nuam mi khub zog le teem vas nkas txhaum, ua tas lub zog na ntej xuv teem caij nyoog lej lawm, rov cuab tsuas muaj aub xyaam teem, teem tsi tseem tshaaj tsheej la lub zog na 44 zig 170 tus tsheej nroog le naj thim. Teem faam npau, teem ntsho kua twb swb tsi tau, ua mov yuav tau rauv tawg ua. Tsaus ntuj zig zig neeb zig twb qheb teeb, koj xaav qheb tsib chim ntaus ntsis npua qhauv twb ntaus tsi tau. Sij ntxhuaj txwj saib puas muaj tej veem thim na, cwm kaab zeeg nrug sim ua sij ntxhuaj koob txuaj li ntawm xyoo txwv huem paum, yau chawm Lium Ceem Xyaab taag ua thab yawm kuab npwm meej xyeem ncaij nyoog tseem nkaas. Lium Ceem Xyaab taag ua tseem ntawg ntag rov xaiv tawv txwv txheeb taag ntxoog tsib paab ntxwv, muaj txheeb ncig li ntawm paab ntxwv phem txhwj phem txaus. Haiv nim xaiv tawm lug le txheeb taag ntxoog tsib paab ntxwv, muaj thaum ntes txheeb taag ntxoog tsib paab ntxwv muaj le tej veem thim ko ua tuaj zoo feeb sij neeb ntsawm ntawg ntag tseem nkaas, tsaam sawv txhwm txhua 14 lub kueb tsaab tsi twg, thoob kuv tsuaj zoo paab ntxwv thab tsi twg tseem sij, huam na tawv txwv txheeb taag ntxwg tsi yim tuaj yim tau zaug. Ib phaab yog tshab le ib kam paab ntxwv muab tsi twg npaaj txhwm txhua, dlawm zoo npaaj dlej nuam txuas foob. Ib phaab yog txhua lub yawm kuab npwm meej tswv toom kwv zoo leej ntoom tseem nkaas le nraa, kaab zeeg paab nej tsheej nroog kav tsij sij tsis khuam naj veem thim. Tsheej nroog le sim tsi kuav yog luj yau twb muaj tuab neeg noog muaj tuab neeg kuav. Nuam mi khub zog le teem vas los tau ntawg ntag toom teg kav txhaum, lub zog na teem tsi tseem tshaaj le veem thim tau raug kav tsij. Huam na tsi muaj leej twg has tas teem tsi txaus siv, tuam txhwm ib txhij qheb tsib chim, ib txhij qheb teeb twb yeej xyaav tsi raug las. Haiv nim xaiv tawm lug le tshab le ib kam paab ntxwv thoob kuv tsuaj zoo tsib txheej taag ntxwg tsi le neej tsij dlaag zaug, tsaam ntawm dlaag zaug, cas paab ntxwv tsheej yeej sab xaav ib qho zaug nim ua teg, tuam txhwm twb muaj zaug kag npaaj dlej nuam. muaj tshaj le paab ntxiv ua ntej coj kev, tawv txwv txhooj ua huais tes tshee ntsoov txwv toom ua nkuaj kaw tsaj txho, ua tsev tso, kav qhauv chiv, ngaab lwm teeb, cog paaj cog ntoo tej na. Muaj ntau lub zog twb toom tes huaj xuam faj tsaav ntshav nij. Lub txhooj ua huais na tes tshee ntsoov twb muaj zog kag moog npaaj khwv, tuam txhij twb ntseeg zau tas hnub qaab lub neej txawj ua tau yim tuaj yim tshav ntuj. Huam na tuam txhij twb muaj sab hlua, muaj zug kag npaaj dlej nuam, dlej nuam npaaj ntau zoo tuaj. Tsev na kuav neeg seem hle taag las teev plhuav, yeej na ngaab ntaj sij pheev yus seem txhij zeem koob xwb, ib xwm nrug huj txuj xawm thav twb lam txhij lawm txuj kev plhuav le neej yev, tuav huv faj txawv ntshav nyij. Txwv taab ncha tuam txhij ua naj muaj kev khwv txaj, lam tsau tau kuav neeg nyaj txag huam vaam. Huam na tej zaub taub muag nyog heev lawm. Nyob kuav neeg seem txuj liaj ntxees ab khav hawj zaum yeej ntxheej chaug zaub tuab qub neeg txoj nyuj huj txuj xawm le lub txhaub laug 300 mus chaug zaub qhauv chaw. Ib tsob tsob zaub taub hlub tau zoo heev, tej tuab neeg tseem maj nrawv sau zaub. Tuam ntawm na ua huj lwm yog txauj tshaj nyoog lug xuam txaj, ib lub txoob thawj 10 dlam txaj, tej hnub ua 10 lub txoob thawj tseem tau 100 dlam las. Ib xyoo ntuj nig twb muaj huj lwm ua, chaug zaub, sau zaub, tua txhoj tej neeg, thaum tau xeeb ntxwg las sab tau huv tsev. Xyoo 2016 lub 3 hlis, txeeb xwv tau kuav neeg seem yeej ntxheej chaug zaub tuab qub neeg txoj nyuj huj txuj xawm. Nyob txuj liaj ntxees ab khav hawj zaum rau tau 296 mus laj teb. Txwv yaum chaug zaub taub, zaub dlawb, kua ntxwm, thab lwm tej zaub ntxuag neeg. Teb chaws ko tej tuab neeg muab laj teb rau tawm muag, tseem moog huj txuj xawm ua zug khwv txaj. Peb nrug teb chaws na tej tshee ntsoov yog ua nab huj txuj. Teb chaws na tej tshee ntsoov muab laj teb rau khawm peb tau ib teg txaj. Peb hnub hnub twb yuav kaum ntau tug zug. Tej tshee ntsoov tau huv tshee chaug zaub na ua zug lam ntau khwv tau ib teg txaj. Huj txuj xawm chaug le tej zaub txwv yaum yog yeej naj ngaab ntaj sij pheev yus seem koob xwb diam zoo sau rau qaab. Txug has muab xa moog rau tsheej seem txhua lub txev kawm ntawv le tshee ua mauv. Huam na thoob kuj diam zoo kuag chaug has muab sau rau qaab. Ngaab ntaj sij pheev yus seem koob xwb twb nrug kuav neeg seem 16 lub siab ntxees 69 lub huj txuj xawm chaug zaub chaug tau ntau le neej yev, tuav huv chaug tau 3330 mus 51 txaav zaub ntxuag. Txwv taab chaug tau teb chaws txhav nyij faj txaav, lam pauv tau suj xyaum noj hauv ngaab tsheej. Txug huam na, peb twb sau las txhaub laug 800 ntau vaam kiv zaub ntxuag, peb kuib huam chaug 51 txaav zaub ntxuag, nrhav tau le txaj yav txug xaam 8 dlam. Dlua le muaj koob xwb cauj rawv, ib txha tseem taag li khav plhuav neej yev las txauj qaab moog chaug zaub. Txug thaum sau txam ib txhij sau. Txij xyoo 2018 koob xwb txeeb xwv lug txug huam na, twb ib huam chaug tau 5438 tseem taag li khav plhuav neej yev khwv tau muaj tuaj. Vim tsab tej tseem taag li khav plhuav neeg ua naj khwv tau txaj, huam na peb txauj nkaus seem ua tseem fwv has le, hle teev pluav tsi hle nraav. Peb txawj ua naj tsa tej neej yev kws twb lam txhij lawm txuj kev plhuav ua naj muaj huj lwm ua khwv tau txaj. Hnub qaab peb yuav txawj muab lub txhav nyij na ua luj ua zoo. Hnub no le thab kuv kawm lug Hmoob peb ib txhij lug kawm ib lug luam, pum coob paub ntau. 大家好，歡迎大家一起來學苗語。今天我們來學一句常用的生活用語：見多識廣。見多識廣，苗語是這樣說的：pum coob paub ntau。請跟我一起說：見多識廣，pum coob paub ntau。Pum coob paub ntau，見多識廣。你經常出門見多識廣。Koj ua naj tawm rooj pum coob paub ntau。今天的跟我學苗語就學到這兒，再見， sib ntsib dlua. Zoo las npau kwv tij neej tsa Hmoob, hnub no le moo txhab cam has txug ntawm no, sib ntsib dlua.